Olu lusasazo lwendaba lusiza ngqo kwikomkhulu le-SABC e-Auckland Park eRhawutini naze ziphambili ngokuhlwanje. We can confirm that it's 5 people who died. It's 2 females and 3 males. Amapolisa akhangela abarhanelwa abalishumi abavulele ngerhuluwa bebulala abantu abahlanu kwindawo yentselo ePitoli. Into eyenzeka ngoku ukhuseleko lwabo nathi ngoba kaloku nabo ndicinga uba into abanalo endaweni abangayaziyo. Ziyaphikiswa ngabahlali baseMaiden eMthatha iinzame zokufuduselwa kwindawo yawo amaxhoba ezikhukhula ezigubungele isithili saseMthatha kutshanje. Molweni emakhaya, singonondaba belijelo sesilungele kaloku kuniphakela kuvimba wethu esinilungiselele wona namhlanje. Qhuba uqoqo lwabarhanelwa abayanyaniswa netyala lokudubula babulala abantu kwindawo yentselo ekumatyotyombe ase-Olivenhout eTshwane ngabantu abahlanu abadutyulwe babulawa ngamadoda angaziwayo izolo logama balithoba befumana unyango esibhedlele emva kokonzakala kolu hlaselo. Ubusuku ebebumiselwe ulonwabo buxhomise amaxhala abashinqwelerha kubahlali embindini wendawo yamatyotyombe iTshoba eTshwane. Abahlali bavele bothuswa zizithonga zokuthontelana kwembumbulu bambi abanye kube ngugcwizi ukusinda kwabo ngokubaleka. When these men appeared, I was at the door. They just arrived and started shooting right away, and then I laid down, but the 2 women next to me were shot dead. Kambe ke abakwantsasana bathi iqela lamadoda abalelwa kwishumi avele ahlasela ngemipho kule ndawo yentselo yase-Olivenhout emva kweso sithwakumbe senyewe amadoda amathathu nabasetyhini ababini baye bohlukana inyama nomphefumlo. Kananjalo indoda engumnini wale ndawo yentselo igagene nengalo yomthetho ukuphendula emva kokuba amapolisa angakwazanga ukuqinisekisa ubuzwe bayo. Person that is owning this tavern, so we've taken him to the police station because we suspect that he's also a foreign national. We asked for documents from him, but he couldn't give us documents. Esinye isihlandlo esingacacanga solwaphulomthetho esongeza kwiinkcukacha manani zobundlobongela kweli abahlali banqukulekile yaye baziva benonkwanto ukuphila phantsi kweshwangusha lokungakhuseleki elombethe ingingqizeli. We have a big problem in the area. We plead with the government to deploy police to the area because it is unsafe. We are also scared to leave our women and children in the house. Ukanti ke abasemagunyeni bamemelela kuluntu ukuba luncedise nangaziphi na iinkcukacha ezinganceda ukuba kufunyanwe izigilamkhuba ezoyanyaniswa noludubulo. Amagoso lawulo lwentlekela saqhubekeka nokuhlola umonakalo obangelwe ngumlilo ogqugqise kwindawo yogobityholo iKennedy Road eThekwini. Kubhubhe abantu ababini kuquka nemveku enonyaka kulomlilo abalelwa ngaphaya kwama-70 amatyotyombe atshabaleleyo logama inkitha yabantu beshiyeke bengenamakhaya. Kusale kunje emva komlilo ocekele phansi konke bebenakho. Lo mlilo kuthiwa uqale eNtathakusa wabhebhetheka ngokusheshsha kule ngxenye yemjondolo. Kukholakala ukuthi ikhandlele lona elidala umlilo obulale abantu ababili. Izakhamuzi zithi zamile ukuhlenga uNonhle Mbongo nengane yomngani wakhe kodwa ilangabi beliqhamuke kakhulu. Amalungu omndeni ahlukumezekile asazama ukwamukela ukulahlekelwa kwawo. Ikhandlela ngenxa ukuthi bebengenawo ugesi kulendle balele kuyona. So wathi mawusuka ngalo kati ingane sempedeni nawo sister angazi uthunywa umlilo noma kwenzakaleni. Le ndawo ingene yezindala eThekwini ezinye izakhamuzi seyihlale lapha iminyaka ecela ku20. Izakhamuzi esithukuthele zikhala ngokuhamba kancane kohlelo lokuhlinzekwa kwezindlu. We are all alone by ourselves, and this causes the anger to the community because the people are suffering. 2 people dead here.
and no one will stand on our case. Laba bathintekile bazohlaliswa okwesikhashana amahholo omphakathi aseduze. Lokho kwenzeke lapha kumthinta kakhulu and futhi uyafisa ukubona ukuthi bonke labantu abalapha bathola usizo olukhulu oluphuthumayo, ingakho ezoyifikela yena mathupha lapha ngomsombuluko uzoqinisekisa ukuthi i-response ye-province idila nakho konke nabonke abantu abathintekile. Kusenjalo amathimba ezinhlekelela seme ngomumo kulandela isixwayiso sezulu esesigabeni sesibili okulindelwe izimvula ezinamandla ezindaweni esogwini lwesifundazwe. Kwizindaba ze-SABC ngu-Ayinda Mhlongo eThekwini. Zisaxingile izicwangciso zikahulumente waseMpuma Koloni zokufudusa amaxhobe ezikhukhula eMthatha asiwe kwifama yaseMaydin, kodwa nangona kunjalo abahlali baseMaydin bachasene nezi zicwangciso. Nanku ke lo mhlatyana uchongwe ngurhulumente ukuba kugxunyekwa amaxhobongwane okuhlalisa amaxhobe ezikhukhula, kodwa abahlali balapha bathi unotshe. Ukumentla kwaba bahlali kuqandusela kwizenzo zangaphambili apho kukhe kwahlaliswa abantu ze bathi bakuhamba kwangena bophula umthetho. Kwahlala abantu ke ngoku emveni kwaphume abantu bebesakhelwa. Kwafika abanye abantu ke ngoku aba bantu ke bafika bangena nje bona bengengabona balapha eMaydin Farm. Benza into zabo bathengisa ama-drug. Ukungaxelelwa kwabahlali ngendlela eyiyo ngabasemagunyeni kwanomba wezokhuseleko kukhankanywe njengezona zinto zixhalabisa abahlali. Singeziselwa abantu bazawuthengisa utywala, singeziselwa umuntu uba ngabaleli thafa, umuntu ozawumculo azawuwenza owakhe yedwa angabacingela abanye abantu. Sibuhlungu umsakazo into ehle edikolini, angekhe nje sibe ngathi akwenza kanganto ngabantu. Into eyenzekayo ngoku ukhuseleko lwabo nathi, ngoba kaloku nabo ndicinga uba into yoba banaloyiko lokuza endaweni abangayazi. Urhulumente ufunge wathi uza kuya ezinkundleni ukuphikisana naba bahlali ukuze kuqhubeke ukufuduswa kwabo bangamaxhobe ezikhukhula. All the issues which have been raised, we are taking them very much serious. Of course, there is a plan which is being made by government. In the municipality, we will continue with social facilitation to tackle the challenges to the extent that it is necessary. And it must be clear that we are not taking our Kwindaba ze-SABC ndingufundiswa Ixesha lolwaluko lobusika sele lufikelela esiphelweni kwiphondo lwaseLimpopo kwaye amakrwala amaninzi sele ebuyela ekhaya. Urhulumente waseLimpopo wamkele amabhuma olwaluko angama-600 kwaye ngabakhwetha abadlule kuma-50,000 abuyele ekhaya kule mpelaveki. Ibingamagwijo neengoma zesintu ngethuba kusitsha amabhoma kwilali yaseTshiyane, nto leyo ichaza ukuvalwa kwexesha lolwaluko lobusika. Amakrwala abuya kulwaluko naquka elineminyaka engama-57 athi ayavuya abuya. Responded to my elders' call, which I ignored for a long time since the age of young. Now I'm here. I'm so happy. I think I have made peace with my ancestors. I've been run away from this calling of theirs for so long a time. Enye yenkokheli zemveli ithi khange kubekho mingeni ingako ngeli xesha lolwaluko. We are all jubilating following a successful initiation season. We made it through thanks to the support of parents, caretakers and everyone. Abazali nabo bavakalisa uvuyo nemincili yabo ngokubuya koonyana babo. Initiation is part of our culture. Hence, you can see that the graduates are wearing traditional attire to embrace our culture. It's exciting that all the initiates have returned home safely, as we have had reports of initiates losing their lives at initiation schools. Urhulumente wephondo uthi ngabakhwetha ababini abethe basutywa kukufa ngexesha lolwaluko kweli phondo. Kwalapha ezindabeni uncwatyiwe usodolophu wokuqala ontsundu wasetyhini uTeresa Solomon.
Sibhotise kwabo basanda ukungena, uyakwazi ukuzibukela kwakhona ezindaba ukuphela kwazo kwijelo le-YouTube uthi SABC Indaba zesiXhosa kwinqaku lokuqala sithe. Amapolisa akhangela abarhanelwa abalishumi abadubule babulala abantu kwindawo yentselo ekumatyotyombe angase-Olivenhout-Bosch ePitoli ngabantu abahlanu abasoleke kwisiganeko logama abalithoba bonzakele. Izihlobo nezalamane zetsha-ntliziyo eliliqala lomzabalazo elingasekhoyo nosodolophu wokuqala wasetyhini ontsundu eKapa uTeresa Solomon zimchaze njengenkokheli egqibeleleyo nebibeka uluntu phambili bekubanjwe inkonzo yomngcwabo wakhe. Kusithwa ndlela ntle kwitshantliziyo elalisilwa nenkqubo yengcinezelo umama uTeresa Solomon. Elitshantliziyo lisebenzele uluntu naphantsi kwenkqubo yentando yesininzi kweli, libambe izihlalo ezahlukeneyo ngenjongo zokuphucula ubomi boluntu. Umama uSolomon ngomnye wabaseki be-United Democratic Front, i-UDF ngamafuphi. Usebenzele uluntu eyinxalenye ye-Black Sash nakwikomiti ejongene nezindlu eKapa nakwibhunga letyalike kweli phondo lasentshona Koloni. Usapho lumkhumbula njengomntu ebenothando esilwela ubulungisa noma kulinganwe. We got married in 1975, soon after my release from prison. I found someone to share my life as an activist, and we truly became partners in that life. In September of the same year, our baby daughter Leanne was born and brought us much joy and happiness. And also much thinking about how to bring up a child in the context of struggle for a better world. Umama uTeresa Solomon waba ngusodolophu wokuqala eKapa ukuxhuzula imikhala kulo masipala phakathi konyaka ka-1996 no-1998 emva kokusebenza njengosekela sodolophu wesisixeko. Her love for the city and in particular her community of Mitchell's Plain was evident in everything she did. She wanted children growing up on the Cape Flats to have the best possible chance of living a life of dignity and safety. Ngonyaka ka-2000 watyunjwa njengonozakuzaku woMzantsi Afrika kwilizwe laseTanzania. Ze ngo-2004 wangunozakuzaku weli kwilizwe laseCanada. She answered the call, freedom in our lifetime. And she was there from District 6. She fought very hard and made a contribution in relation to that. Abahlobo noxa bakhe bathi umzila ushileyo awunakuze ulibaleke. Wanga umphefumlo wakhe ungaphumla ngoxolo. Amathamba amatshantliziyo amabini awayechasene nocalucalulo awabulawa ngurhulumente wengcinezelo angcwatyiwe kwakhona eMaupa eMojajis Kloof eLimpopo. Ekugqibeleni amathamba amatshantliziyo abekwe ngesidima nesithozela. uMatsepane noMawasha baxhonywa ngonyaka 1986 kwintolongo iPretoria Central eyaziwa ngokuba yiKhosi Mampuru namhlanje. Bagwetywa kunyaka ongaphambili ngenxa yokusikhokhela uqhankqalazo olwalichasene nonyanzeliso lukarhulumente kwimimba yomgquba. Intsapho aziwuvala umlomo zisithi ekugqibeleni zilufumene ulwazi malunga nokubulawa ngokungenalusini kwalamatshantliziyo mabini. We only learned that they had been hung in 2011 in a newspaper article. We had heard no information about them since their incarceration in 1985. Umbi bamathambo bathi bafumanisa ukuba urhulumente wengcinezelo wasasaza ulwazi olungelulo malunga nezizathu zokuvalelwa kwamabanjwa ezopolitiko. Kwityala likaMatsepane noMawasha kukho iingxelo zokuba batshisa abahlala babetyholwa ngobugqwirha, nto leyo ekuthiwa ngampunge. Nje kubahlali b'Uba kuba ekubeka savela eso kusenjalo umphathiso wezobulungisa umthetho malunga nembuyekezo kumaxhoba ocalucalulo. Another one that relates to the work of rebuilding of houses. So where apartheid government would have bombed houses of activists or where they believe that activists were hidden, and part of that is to be able to fix those houses or rebuild. Those that have already done, give them once-off amount.
uBhayi uthi likhulu nama-30 lamabanjwa ezopolitiko nathi axhonywa kwintolongo yeRhosi Mampuru phakathi konyaka 1960 ukuya kuthi ga ku-1990. Amathambo okuqala angama-47 agrunjwa ze abuyisela kwintsapho zawo ukusukela ngo-2016. Isibini sokugqibela kulindeleke ukuba singcwatywe kwakhona ngoSeptemba. Inkxalabo enzulu ngokhuseleko, izixhobo zokwakha ezingekho mgangathweni nokungaqwalaseli ngokwaneleyo zezinye zezizathu zokudilika kwesakhiwo saseGeorge ngomhla wesi-6 kuMeyi wonyaka ophelileyo. Ezi ziziphumo zophando lweBhunga lweZakhiwo nezikhutshwe nguMphathiswa wemisebenzi yoluntu nezakhiwo ezingundoqo uDean McPherson eKapa namhlanje. He's my friend. I lost a lot of people. Very painful. A lot of people at home starting to bully me because I don't have a teeth. Please help us. I will fight until I get justice. Le yinhlungu lexhoba elasindayo kulenhlekele. Amaxhoba asalangazelela ubulungisa. The SAPS and I don't have a direct line into the investigation, but I know that it is being led with a prosecutorial-led approach to ensure that everything that is being done in the various reports and the various investigations lead to criminal conviction. Umphathiswa kwamemelela isebe lezemisebenzi ukuba liphakamise unyawo ekuqosheliseni ingxelo ngokuhlawulwa kwembuyekezo kumaxhoba asindayo kunye neentsapho zabo baswelekayo. And I have implored Labour to not only finalise the report that they need to contribute, but also the matter of financial compensation and assistance. Ukuwa kwesakhiwo kwakunako ukuthintelwa ngokupheleleyo ngonyaka ka-2023 ikontraka encinci yayisikhuphile isilumkiso nenkxalabo ngokwakhiwa kwesakhiwo. Concerns were also raised around the narrow supporting columns and large spaces between them. The absence of critical features such as slabs expansion joint raised further alarm. A subcontractor warned of the cracks starting to appear as early as 2023. Umphathiswa wemisebenzi yoluntu nezakhiwo ezingundoqo uDean McPherson ukwabongoza uluntu nemibutho yasekuhlaleni ukuba luqhubeke nokuxhasa amaxhoba neentsapho zabo baswelekayo nanjengoko besasokola ukubeka isonka etafilini. Usapho lukaSeko wati Phosholi eminyaka engama-79 ubudala lothile emva kokufumana umziba wakhe. Ufunyenwe ungcwatyiwe kumngxunya obukwindlu yasebotshabelo eFreystata ongasekhoyo wagqityelwa ukubona yokukhupha imali yendodla ngomhla wesi-2 kuJulayi. Usapho luqhelekile okwemva kokuba kufunyenwe umzimba otata walo emva kweentsuku ezisithoba edukile. Umzimba wale ngwevu ufunyenwe uqhushekiwe kumngxunyana ophantsi kwezitulo ezimbini ze-couch nebezikhwelanisiwe. Intombi ongasekhoyo ubulelwa Khemi uthi uve ngalo mphanga ubaxhokonxe iintliziyo zangamahlwili ngomzala wakhe. I couldn't see his body because I wasn't around. It was taken for post-mortem. Right now, I'm going to the police station to find out what is to follow. So now I'm all alone and I don't even have insurance. I'm unemployed. I don't know what I'm going to do. Lo gama elinye ilungu losapho uPhosholi uthi lo ungasekhoyo ubefakelwe umyalelo wenkundla wokhuseleko ngakunyana namapolisa aphantsi phezulu nokumkhangela xa kungoku kambeke nommelwane uphefumle ngesisehlo. He would tell me about how his son is abusing him and how that has been giving him sleepless nights. One day, he reported him to the police and a protection order was granted. He says they looked under the couches and found a drop of blood, and then they called the people to come and see. When they came in, they called the police. Some of the community members also came out, and then the police came. Okanti ke nanjengoko uphando lusaqhuba abakwantsasana bahlabe ikhwelo lokuba nabani na oneenkcukacha ngolifu uPhosholi abike kubo.
Njengesiqhelo ngelixesha sinaye uSandile Hlangani oza kusichazela ngezamaqonga onxibelelwano. Sandile, siyakwamkela, sibulele nangexesha lakho. Zeziphi ezitrendayo ngoku? So kwinyanga ezintathu nezine ezidlulileyo ikhampani ebizwa ngokuba iDigital Law CEO yaye yathatha uMeta yamsa kwinkundla zamatyala bekhalaza ngento ethi kune-accounts zika-social media eziquka uInstagram, uWhatsApp kwakunye noFacebook. uMeta ke le khampani ilawula ezi platforms ndigqiba ukuzibiza. Into ebangela mababase ke le nto nditshoyo ndithi ke ezi platforms ziye zasebenzisa ii-pictures ezimanyukunyezi apho kubonakala khona abantwana belaliswa nabantu abadala. Yinto ke engekho mthethweni loo nto leyo, not only eSouth Africa but emhlabeni jikelele, kwaye urhulumente yinto abayilwayo lena. So yile nto ke sitshoyo ke sithi abazali mabangayicingi nanini na into yokokuba luxanduva lukarhulumente ekutheni bajongane nezinto ezinjena. Ewe sinayo imithetho ekhusela abantwana nabantu abadala efana ne-POPI Act nomnye umthetho ekuthiwa i-Sexual Offences Act ekhusela abantwana kwakunye nabantu abadala. Into ebangela uba mazibe yingozi ke ezi accounts lisa kukuba aba bantu baye bathathe le mifanekiso nezi videos bazithengise kwamanye amazwe. Ithetha ukuthi loo nto leyo benza imali ngemifanekiso neevideos zabantwana bakho. Amaxesha amaninzi ke bayaxhwilwa abantwana bathathwe basiwe bayothengiswa kuloo mazwe. Abazali sithi ke kubo namhlanje luxanduva labo kokuba bayazi ukuthi benza ntoni abantwana babo online kwezi platforms sizibizayo Facebook no-Instagram kwakunye no-WhatsApp. Ukuba ubamonitarisha abantwana ukuthi benzani online, uzawuzibona sele uphulukene nomntana wakho okanye umntana wakho enze okanye engene kwizinto sithetha ngazo ukuthi kuzawuthengiswa umzimba wakhe alale nabantu abadala. Kukho ii-apps ke ekufanele bazisebenzisa abantu abadala ukumonitarisha abantwana, kodwa ke mabaye kuSandile Hlangani page bayobona ezo apps bazithini bazokwazi ukuzidownloada. Enkosi kakhulu Sandile, sibulele ngexesha lakho. Okungapheliyo kuyahlola, masiphinde sidibane kwakhona ngomso kamnandi mawethu.